Ay, mga guys, nakapila tayo. Nanonood kay Manny Pacquiao. Ayan siya. Yung mga unang gastos ng lalaki, directly ako sa pamilya na nanalo, papawiin nila sa gobyerno na ako. Yan ay 100%. 100%, hindi ako sa inyo. So, be careful, be careful yung mga labis-labis Ang mga kababayan natin sa MBN, and palakpakan natin muli. Makikita na po tayo, sir, sa ating public market and maraming maraming salamat po muli sa inyo lahat. Punta daw si Manny Pacquiao daw sa public market ng Lingayen. Tara, puntahan natin. Ayan ang mga tao. Kasi pupunta si Manny Pacquiao sa public Lingayen. Ayan! Dito tayo, dito tayo. Pacquiao. Sana okay natin siya dito. Ay, abangan talaga. Ayan na si Manny Pacquiao, pupunta siya sa, ano, public market ng Lingayen daw. So, ayan, mga taga-media. Ayan na siya. Padaan yan si Manny Pacquiao. Excuse me, excuse me. Patayin niyo muna yung payong niyo, ha? May card, may card. Wala nang mayroon. Wala nang nangyayari. Ano yun? Ano daw yun? Patay! Ay! Anong meron? Ayan, si Manny Pacquiao, papunta na siya sa public market. Pasensya kayo, maraming fans si Sir Manny. Sali, ha? Ay, di ka.